Asa dong salpu ari sabati dituok si Maria Magdalena dohot si Maria ni si Jakobus rab dohot si Salome maragam dina hus lau mamiahi bakena. Jadi masai songot ni ari pagjolo dung sabati lau manasida tu tano mani tina bisar mata ni ari mamereng do paki nasida di ida manong digulang batui ay nabalgasi tutudoi di bongoti nasida matano mani kabi di ida maduri sahalak parulos na malinang-linang kudul tukan siamun jadi mabiasi tutu manasida alaini na do mandok nasida unang mahamu mabiar diluli hamu do Jesus nasia Nasaret naung dipaksilakon nunga hehe ibana tang dison ibana ida hamu ma inganan hapeahan naon lau mahamuna pabo hamu ma tua kasisiana la dohot tu si Petrus jolowanana do hamu tu Galilea di sima idau muna ibana songon naung di dokhian tu hamu dongi ruang ma nasida mapurusian tano mani los akadodot do nasida jada tagmali jadi aka adong di pabua-bua nasida agia tuise ay natahuton do koha nasida alai anggo Jesus nang mulak mangulu sogo di ari pagcolo dung ari sabati di patari daot do dirina jumoro tu si Maria Magdalena sianido di pabali na colo pitu si bolis jadi lau mai pabua hosa tu akan nama donga ibana na colo akan namaksak cala tu matangis alai nang porsia nasida nang mangulu cala naung di ida si Maria ibana tungi di patari don ibana musi dirina tu dua halak sian nasida marupahon so rupana asing dinalau marutasada nasida jadi dohot ma nasida roma maritausa tuaka dongan nai alai nang nasida tang dihapok siai tungi muse ujuhudu nasida makan di patari dahon madirina tuna 10 sadai dipisang maganggu dohot jogal ni roha nasida ala sopok sia nasida di akan nong magnida ibana nong hehe sia namate jadi ni nama mandok nasida lau mahamu tu liat bukti pion jami tahun hamu mabagi tanauri tu nasa natinopa napok sia jala tau didi tabotan haluaun alai nasopok siai honahum do jala on matada akan namang hutu napok sia babalio nasida do akasi pulis maghite go aku do maka tahun hata nai baru ceputan nasida do aka ulok jalan nang diinum rasun hamatian tang pola mahua nasida ape honon nasida matangan na tu akan namak sait kabe malum mahila launa asanggo tuhani nung makata ibana dohot nasida takisa matubat makicang lau hudu tu siamuni depata alai lau do angko nasida macami tahun bagita nauli tu ganduk luat jala diugupi Tuhan ni manasida di pahot macam mita nasida makite tada akan nanangi huti